Ech ginn an d'Schoul. Ech sinn an der Schoul. Ech ginn an den Tempel. Ech sinn an dem Tempel oder am Tempel. Ech ginn an d'Haus. Ech sinn an dem Haus oder am Haus. Ech ginn an eng Schoul. Ech sinn an enger Schoul. Ech ginn an en Tempel. Ech sinn an engem Tempel. Ech ginn an en Haus. Ech sinn an engem Haus. Ech ginn an d'Schoulen. Ech léieren an de Schoulen. Ech ginn an d'Tempelen. Ech bieden an den Tempelen. Ech ginn an d'Haiser. Ech schlofen an den Haiser. Ech ginn a Schoulen. Ech léieren a Schoulen. Ech ginn an Tempelen. Ech bieden an Tempelen. Ech ginn an Haiser. Ech schlofen an Haiser. Ech ginn heem. Ech sinn doheem. Gees de mat an d'Stad? Ech muss elo direkt an d'Stad. Muer hunn ech e Rendez-vous an der Stad. Gefält et dir an der Stad? Kanns de mech de Mëtteg an d'Belsch féieren? Mir plënneren an d'Belsch. Eisen Nico schafft nach ëmmer an der Belsch. Waars du gëschter an der Belsch? Merci, datt der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Bis déi nächste Kéier. Au revoir.